аԥсуа ҳауа сҿашәан, сыӷәӷәахеит хәыҷык, сгәы иаанагоит, са саԥсуами, усҵәҟьа сажәым, абра сааиуа сҟалар сгәы иҭоуп есышықәса. Исаҳаз зегь лакәушәа избоит. Аха шәара шәыԥсы ҭоуп, сара сыԥсы ҭоуп, Аԥсны аԥсы ҭоуп. Уажәырнахысгьы ҳаҟазаат, ҳаибабалаат есышықәса. Џьара ак сзыҟаҵар, ак сызҩыр, шәзаԥхьалап. Сҳәоит, ажәлар, шәгәы кашәмыжьын, егьырахь зегь ибзиахоит.